Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, daim duab nyob rau hauv ntawm no nws yog kuv tus muam thiab yawm yij nkawd li tub thiab nyab. Nkawd nyob rau Pab Looj Xes nyob rau Mos Tab xeem. Hnub 17 lub 9 hli 2018 ntawm no, nkawd tau tuaj ntaus koob tso saum Suav teb ntawm no. Nkawd tuaj txog Fwm Leej xwb, nkawd tseem so ntawd li ib hmos. Tab sis thaum muaj 10 teev ib tag hmo, txawm muaj ib tug neeg phem tau los quab yuam nkawd, ntaus nkawd, tau txhav tus poj niam no mus lawm. Tsis paub tias xyov txhav mus zoo li cas. Ntawm no nej leej twg txais tau pom daim duab ntawm no, nej pab tshaj mus rau txhua txhua lub khawb thiab veb xyem tes kom sawv daws paub. Yog leej twg pom no ho tau xa tuaj hais qhia rau kuv paub thiab. Ob lub xuv teem ntawm no muaj ib lub yog hauv li, ib lub yog saum ni. Yog tias nej leej twg pom no, pom nws tawm rau qhov twg no, nej pab hu teem los rau kuv paub. No kuv yog nkawd niam thiab txiv li dab laug. Yog nej leej twg txhua leej txhua tus leej twg pom no, hu tuaj kuv sai li sai tau. Kuv yuav thov ua nej sawv daws tsaug txhua txhua leej txhua tus nyob hauv lub cheej no na.